Ndabweraso ndikandala kuti basi phambiri Malawi. Malawi apa ndathokoza kwambiri response yanu yokhala yabwino ndipo ambiri mukundilimbikitsa kuti iwe kandala kuti basi iwe kandala kandevu za golide upitirize ndithu kutipatsa ma update zimene zandipatsa chilimbikitso ndipo sitikubwerera mbuyo monga ndanenera pa last update kuti ndikupatsirani update ya Senzo Mchunu amene nayenso akudzitcha kuti ndi president wa Amamkisa. Akutero, I don't know if I pronounced nicely. Amambisa kaya. Akuti ndi president wawo amene nayenso ali mgrupu ya March on March Tiluluweni. Kula amene ni kulovuta kwambiri ndipo ali zitopotopo zambiri ndipo ali nkhani zambiri kwa basi so kuti mumvetsesa Malawi mutha kuona kuti pena pake something is wrong with this guy. Kula amene yutu andaka za tatu anabadwa 1980 andaka za tatu kaza koyamba ndi Sipherere ndi kaza koyamba wachiwiri ndi Lindiwe Kuzwayo ndekuli wachitatu Floda amene amayimba amene ndi wapanga naye divorce pompano oti ali kwekwere ku court amene wapangitsa kuti asizwe Mchunu ambe kudana ndi anthu obwera mkazi amene tofotokozani kumapeto kwa nkhani imeneyi koma let's start with his life. Asizwe Mchunu amenewa angizwe Mchunu amene anabadwa 1980 KwaZulu-Natal Durban. Kula ameneyu amagwira ntchito ku Radio FM Ukhozi Radio FM anali presenter komanso anali presenter ku SABC 1 koma anachosedwa ntchito chifukwa cha kuvuta ndi zovuta zina. Kula amene anamangidwapo nthawi ya 2020 anamangidwapo kula ameneyu linali gulu limodzi limene linayambisa zisawawa zimene zinachitika nthawi imene Jacob Zuma atamangidwa. Anthu amene ankakulizira zokuti phwanyani mashopu menyani anthu anali mkulu amene ndipo kula amene anamangidwa khala ndithu kundendekena kututsidwa anachosedwa ntchito ku Ukhozi FM anachosedwa ntchito ku SABC 1 komano mkulu amene ali very controversial kwambiri fa mkulu ameneyu right now analiso mkoti ndi milandu Julius Malema anamusumira ndipo court lagamula kuti siyeda apereke 1 million ola apepese kwa apereke 2 million ola apepese kwa Julius Malema zimene iye akuona kuti sangapepese. Gurupu lina la gender based what nalonso likumutengera ku court chifukwa choyankhula mwantuzu. Komanso kuli gulu lina la Hindu community ikumutengeraso ku court mkulu amene zake sizikumutera. Mkulu ameneyu mavuto ake ngosatha. Mkulu ameneyu akutiso ndi Sangoma ndi Sing'anga. Izwe Mchunu ndi Sing'anga. Komano Sing'anga wake usudu kumvetsa kuti mtundu wanji. Akulu amene wachachoseni ntchito akhalako populi na content creator musamamvere. Ndemo zaone kuti zambiri amapanga kuti muwatsatire maona kuti na content creator zimene wakupanga nzongofuna ndalama kufuna kusokoneza apeze ndalama zomadyetsa mabanja ake. Ndi munthu wokuti samuoveso yayi nkoti angoti walowaso amene mkulu ameneyu chimene akudanirana ndi Nigeria chifukwa mkulu amene muzamumve Nigeria atakumana ndi Alikaka mkulu wa ku Malawi ujana kumana naye mu Joburg. First thing it was you Malawi, you Nigerian must go home. Mkulu amene amadana ndi Nigeria kwambiri chifukwa chokuti mkazi wake wachitatu amene wasiyana naye wapangana naye divorce ali pa separation, sa divorce mali pa separation
chifukwa chake ndicho kuti mkazi amayimba ndi mkazi amapangidwa manage ndi Nigeria. Company imene mapanga manage mkazi kunyimbo ndi ya ku Nigeria, imene so imampanga so manage mfano inoimba ku South Africa kuno amati risk andandani. Komaso ndi company yakulu yoti mapanga so artist ochuka ku Nigeria. Ndi mkazi uzumveka kuti akudyedwa ndi Nigeria. Maona kuti nkhani sio kudza ma foreigners kuti tili mavuto iyayi. Izi ndi malava affair zalwa personal. Kula adana ndi Nigeria, akudana ndi anthu obwera chifukwa kuti kazaka akudyedwa ndi Nigeria. Kazaka omaliza andakaza atatu. Wachitatu uyu ali pa separation. Ameneyu akuyenda ndi Nigeria. Amene akumpanga manage music. Oti pompano watu nyimbo imene waimba ndi mfano waimba Maskadi. Maskadi ndi chamba chimene chimayimbidwa kwambiri ku chamazulu. Amene muli ku Durban mutakundivomereza. Kazi amene watu nyimbo pompano ndi mfano wina ochuka kwambiri wa ku Durban amemba Maskadi. Ndi angizwe mtunu hatred yawo kwa anthu obwera ikuchokera pamene pakuti no akazi awo achitatu akudyedwa ndi Nigeria. Ndi safunanso kumona Nigeria. They is creating problems. Ma Nigerians ma drug. Anthu obwera mukutibera ntchito. Kodi anthu ena akufunsa kuti kodi anthu aku South Africa mukuti mukupanga toyi mutamangisa anthu obwera chifukwa choti atenga ntchito chifukwa chokuti akulandana akazi. Akutenga ma business. Kodi munthu angabwere kuchoka ku dziko la kwanu la kwawo kudzalanda business ya munthu ilipo kale. Sakulanda anthu ama business, anthu akubwera anthu kupanga create ma business. Anthu sakulanda ntchito, akulembedwa ntchito. Ndena akufunsa kuti since 1994 imene tidapasidwa ulamuliro kuti zizilamulira ife anthu akuda ANC ulowa mboma mpaka napano fight yathu izikufanga fight ndi anthu obwera, not our government. Fight anthu obwera koma zona for 30 something years tikati tukukanganabe kuti anthu obwera akutengera ntchito, anthu obwera akutengera akazi. Zona mitu yathu ikugwira akuzifunsa ena kuti ma South Africans mitu yanu ikugwira for 32 years. Mukangana ndi anthu obwera kuti akulanda ntchito, akulanda akazi for 32 years. Who is employing these people? Who is running the government? Anthu obwera awaka pena anu wake. Why can't we fight with our own government to sort our own issues? Tisabange blame anthu obwera. Ndi anthu obwera amalala zanga ndimpikira nupempera Mulungu akudimenyera nkhondo. Zifukufuku zikufugulika. Akulu amene angizwe mtunu nyumba ija adauchoka kufufuzidwa. Asumidwa ndi agenda janchani. Asumidwa ndi Mahindu community. Malema ndamene asumira wairuza asumira andu malema wiwina. Ndi amene zidakabwera zambirimbiri osadandaula. Pambiri Malawi flag ndimene ili pambali. Tentimbire nupempera Mulungu atimenyera nkhondo. Dziko lino tonse silingachoke. Tidakakhala boma asoliva kalikiliki kufuna kwafinya anthu amenewa. Sapa 30 Juni tiyeni tingokhala osamala koma zitosatheka. Ndikubwera ndiye Jacinta Ngobese Zuma kuti kodi iye amadana sonda anthu obwera chifukwa chani amene ali founder wa March on March. Zuma kwambiri amalani makunyadirani.